suot short. Isa. Galing ka. Sige. Short. Short. Sige. Short. Doon ka malaglag ka dyan. Ayan. Nasuot mo na. Suot na. Tingin. Oo, ulit mo, ulit. Suot mo ulit. Suot mo ulit. Suot mo ulit. Huwag na. Ayaw mo na suot. Sikip. Suot mo ulit, suot mo ulit. Suot mo ulit. Suot mo, suot. May short ka na kasi, ba't nag-short ka ba eh?